Kanglei Chapun mapu ahanu makta Kanglei Pake Khonjel na taram no okchabulun na iko no na khurumjari. Indian colony Manipur. Indian colony Manipur. Karigidamakta aikhoina ngasi topic asene nagadoribana haibagi wafam adu ahan boina khitang thamjagi. Maning tamba leipa amoina chahi lising mari manga dagi hena puwari leraklaba ngasi gi Manipur. Nongmagi leptana asum mami shamba hinjilagli. Tungi wakhaldi khalhawdaba leipa ki wakhaldi khalhawdabana ngasi Manipurna asi yawna soksilagli Laning laishonda lichata sajata taksida khasida Shemitlonda lengaklonda punamak soksilagli se bharki koloni ama oina mikha thana pulubagini tasengnamak bharat barsha ama oina pulamba tarabadi asi yawna su soklamloi ngasi koloni ama oina ekoina bharat pulubagini ngasi asi yawna soklibase maram masi leibanani ngasi ekoina koloni kadaibu kawi koloni habase karino khangdaba yaraktriba adudi ekoi hujik amu yengnasi koloni habase karino koloni hariba wahi ase Latin gi wahi kolonia habase tegi lakpani Kolonia haibadi agriculture gi thaba ingang tawriba mafam area du bukhangne haibadi ningthina lalol itik tawa yarba raw material sing marang kaina phangliba mafam adubuni asigumba khudong chaba mafam asibu khudum chandura thamba ngamnabagi damakta colonialism haibase changlibani maram masi leibana ekhoisu colonialism haibase karino haibatu amuk neinarasi colonialism Colin English Dictionary hairibadi mapangal yamna kanba mioi phurup amana mapangal yamna sonba mi yamjadaba mioi phurup amabu makogi mapangal puthokduna conquer toksinuna thamba madubu colonialism haina kawi haina dictionary sin iri khudam haibabu 21 September 1940 ga 9 da Manipur gi ningthau Maharaj Buddhachandra Singha bu house arrest tokduna namnar soi tolaga India da tinsin giba simak colonialism kawi Colonialism haibasi Webster haiba dictionary sin amukari haibagi do yengsi leipa amagi manungda chanari system amasung policy ado atopa leipa amagi manungda magi authority da extend tokthokpa adubu colonialism kawe hairi hauji ekoina khitang kupthana amuk yenglabada colonialism haibase makhan mari thokna amuk yengba yai ahanmada settler colonialism adugo ani subada exploitation colonialism adugo ahum subada surrogate colonialism aduga mari subadana internal colonialism haibasini ahanbada settler colonialism karino amu yengsi hanana lejaramiba phurup amagi matakta atopa phurup amma thajinduna madu sai tokthokna hanba natragana country amagi mioising country amada thajinduna sai tokthokna hanba asibu kawi settler colonialism haibase khwaidagi irai laiba khudam amma hairabada hauji Manipur da thoklibasi Manipur da hana leramba yellow mi kangbu sai tokthonabagi damakta atopa phurup mayam ma thajinduna Manipur bu tangdu leita handaba masimak settler colonialism ni hauji mathang da mu yengsi exploitation colonialism karino exploitation colonialism haribasina colony oina semkaliba mafam adudagi thokliba pothok raw material sing adubu makhoina hontok palamsung lokthoknaba honaba sibu exploitation colonialism kawi Manipur da hauji thokliba irang asisu masigi effect mami yamna tai khudam oina harbada chromite petroleum gas asina singba khoni goiba pothok Manipur da marang kaina phanglibani asigumba khoni goiba pothok asibu lokthokpa amadi hontoknaba honarakliba sibu kawi exploitation colonialism hauji mathangda amu yengminasi surrogate colonialism karino leipa amagi manungda yellow mi leina phurup amma leina madubu sai toktholaga nampuda hapuda aduga over power tokduna anobu mafam amma anobu leipa ama semkatpa adubu kawi surrogate colonialism khudam amma oina hairabada Israel ko leipa ama second world war gi mamangda leiramde Palestine hariba kambu sina hana khunda dun leijarambani adubu madu muthatlaga Israel ko leiba se semkhibani asiga chap manana hujiksu Manipur da Kukilen haiduna world gi map ta yaudaba world leitaba country ma semnaba kanna honabada kanglei paksida hana leijaramba kanglei cha singi oiba indigenous amasung yellow mi singbu sai tokthokduna makoi khudong chaba launabagi damakta kanglei pak natraga Manipur hairibasiga horokpam chutin tinadaba mari sulei lenadaba kuki singda phongna support tokduna anoba kukile lama semgani haina support toriba asibu kawi surrogate colonialism Manipur natraga kanglei pak hairiba lamasi hirama mata mari lenadraba kuki sing aduga hanagi indigenous people oina leriba maitai masa singi marakta magi colony semkatnabagi damakta yengliba India gi miyeng asi makoi tongan be angle amamdi oiramba yai
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯛꯊꯣꯛ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯅ ꯇꯣꯄꯤꯛ ꯑꯁꯦ ꯅꯩꯅꯔꯨꯔꯕꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯩꯅꯔꯕꯁꯨ ꯂꯣꯏꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯀꯣꯂꯣꯅꯤꯌꯦꯂꯤꯖꯝ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯔꯗ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯇꯣꯄꯤꯛ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯆꯒꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯊꯪꯗ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯏꯟꯇꯔꯅꯦꯠ ꯀꯣꯂꯣꯅꯤꯌꯦꯂꯤꯖꯝ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯀꯣꯂꯣꯅꯤꯒꯤ ꯑꯦꯔꯤꯌꯥ ꯑꯃꯕꯨ ꯑꯆꯧꯕ ꯇꯦꯛꯁ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯟꯇ꯭ꯔꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕ ꯑꯆꯧꯕ ꯇꯦꯛꯁ ꯂꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯧꯏ ꯏꯟꯇꯔꯅꯦꯠ ꯀꯣꯂꯣꯅꯤꯌꯦꯂꯤꯖꯝ ꯈꯨꯗꯝ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯕꯤꯍꯥꯔꯗ ꯑꯂꯨ ꯂꯨꯄꯥ 2 ꯄꯤꯕꯗꯣ ꯉꯁꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯑꯂꯨ ꯂꯨꯄꯥ 25 ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ 60ꯗ ꯆꯥꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯧꯏ ꯏꯟꯇꯔꯅꯦꯠ ꯀꯣꯂꯣꯅꯤꯌꯦꯂꯤꯖꯝ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯈꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯀꯣꯂꯣꯅꯤꯌꯦꯂꯤꯖꯝ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯍꯟꯊꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯀꯨꯞꯊꯅ ꯈꯪꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯁꯤ ꯀꯣꯖ ꯑꯣꯐ ꯀꯣꯂꯣꯅꯤꯌꯦꯂꯤꯖꯝ ꯀꯣꯂꯣꯅꯤꯌꯦꯂꯤꯖꯝꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯩꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯀꯔꯤꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯩꯅꯁꯤ ꯀꯣꯖ ꯑꯣꯐ ꯀꯣꯂꯣꯅꯤꯌꯦꯂꯤꯖꯝ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯔꯨꯛ 5 ꯊꯣꯛꯅ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯨꯞꯊꯅ ꯅꯩꯅꯕ ꯌꯥꯏ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯗꯤꯁꯀꯣꯚꯔꯤ ꯑꯣꯐ ꯗ ꯅ꯭ꯌꯨ ꯂꯦꯟड ꯑꯦꯟड ꯇ꯭ꯔꯦꯗ ꯔꯨꯠ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯗꯅ ꯏꯀꯣꯅꯣꯃꯤꯛ ꯀꯣꯟꯁꯤꯗꯔꯦꯁꯟ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕꯗꯅ ꯃꯥꯔꯀꯦꯟꯇꯤꯂꯤꯖꯝ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯔꯤꯁꯨꯕꯗꯅ ꯌꯨꯔꯣꯄꯤꯌꯟ ꯔꯥꯏꯚꯦꯂꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯔꯣꯏꯕ 5ꯁꯨꯕꯗꯅ ꯇꯨ ꯁ꯭ꯄꯤꯔꯤꯠ ꯑꯣꯐ ꯍꯤꯟꯗꯨꯏꯖꯝ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅꯆꯤꯡꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯀꯣꯖ ꯑꯣꯐ ꯀꯣꯂꯣꯅꯤꯌꯦꯂꯤꯖꯝꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯄꯣꯏꯟꯠ ꯑꯣꯏꯅ ꯗꯤꯁꯀꯣꯚꯔꯤ ꯑꯣꯐ ꯗ ꯅ꯭ꯌꯨ ꯂꯦꯟड ꯑꯦꯟड ꯇ꯭ꯔꯦꯗ ꯔꯨꯠ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯩꯅꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤ ꯑꯅꯧ ꯑꯅꯧꯕ ꯂꯝ ꯀꯌꯥꯕꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯂꯝꯁꯤꯡꯕꯨ ꯊꯤꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯦꯝꯄꯤꯌꯔꯗ ꯇꯤꯟꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯁꯤꯡ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯄꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯇ꯭ꯔꯦꯗ ꯔꯨꯠꯁꯤꯡ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯍꯟꯗꯨꯅ ꯁꯦꯟꯄꯣꯠ ꯈꯔꯗꯃꯛ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯦꯟꯗꯣꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯟꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯧꯏ ꯗꯤꯁꯀꯣꯚꯔꯤ ꯑꯣꯐ ꯗ ꯅ꯭ꯌꯨ ꯂꯦꯟड ꯑꯦꯟड ꯇ꯭ꯔꯦꯗ ꯔꯨꯠ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯊꯪꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯏꯀꯣꯅꯣꯃꯤꯛ ꯀꯣꯟꯁꯤꯗꯔꯦꯁꯟ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯏꯟꯗꯁꯇ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁ꯭ꯃꯣꯜ ꯏꯟꯗꯁꯇ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯣꯠꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯌꯣꯟꯐꯝ ꯊꯤꯔꯛꯄ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯥꯔꯀꯦꯠ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯁꯨ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯀꯣꯂꯣꯅꯤꯌꯦꯂꯤꯖꯝꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯧꯏ ꯏꯀꯣꯅꯣꯃꯤꯛ ꯀꯣꯟꯁꯤꯗꯔꯦꯁꯟ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯊꯪꯗ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯃꯥꯔꯀꯦꯟꯇꯤꯂꯤꯖꯝ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯀꯣꯅꯣꯃꯤꯛ ꯀꯣꯟꯁꯤꯗꯔꯦꯁꯟ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯅꯩꯅꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯔꯀꯦꯟꯇꯤꯂꯤꯖꯝꯒ ꯊꯧꯑꯣꯡꯗꯤ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯦꯠꯅꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯕु ꯏꯀꯣꯅꯣꯃꯤꯛ ꯀꯣꯟꯁꯤꯗꯔꯦꯁꯟ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯁꯦꯟꯗꯣꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯤꯔꯛꯄꯗ ꯂꯩꯕ ꯀꯣꯖ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯔꯀꯦꯟꯇꯤꯂꯤꯖꯝ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯁꯦꯟꯗꯣꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛꯄꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯆꯠꯊꯔꯛꯂꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯧꯏ ꯃꯥꯔꯀꯦꯟꯇꯤꯂꯤꯖꯝ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯊꯪꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯌꯨꯔꯣꯄꯤꯌꯟ ꯔꯥꯏꯚꯦꯂꯔꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯜꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯨꯔꯣꯞꯀꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯡꯅ ꯀꯣꯂꯣꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯀꯣꯂꯣꯅꯤꯒꯤ ꯉꯝꯈꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯂꯦꯝꯅꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯅꯕꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯌꯨꯔꯣꯄꯤꯌꯟꯁꯤꯡꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯆꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯦꯝꯖꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤ ꯈꯟꯖꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯃꯛꯅꯁꯨ ꯀꯣꯂꯣꯅꯤ ꯁꯟꯗꯣꯛꯅꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯃ ꯆꯥꯎꯅ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯨꯔꯣꯄꯤꯌꯟ ꯔꯥꯏꯚꯦꯂꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯏ ꯀꯣꯖ ꯑꯣꯐ ꯀꯣꯂꯣꯅꯤꯌꯦꯂꯤꯖꯝ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯆꯦꯞꯇꯔ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯩꯅꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯇꯨ ꯁ꯭ꯄꯤꯔꯤꯠ ꯍꯤꯟꯗꯨꯏꯖꯝ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯜꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯕ꯭ꯔꯤꯇꯤꯁꯁꯤꯡꯅ ꯂꯣꯏꯂꯝ ꯁꯟꯇꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯟꯗꯤꯖꯤꯅꯁ ꯄꯤꯄꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯅꯤꯇꯤ ꯆꯠꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯔꯤꯕꯗꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯨꯝꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯤꯛꯂꯕ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯂꯩꯖꯔꯝꯕ ꯅꯥꯠ ꯀꯜꯆꯔ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯂꯥꯏꯁꯣꯜ ꯂꯤꯆꯠ ꯁꯥꯖꯠ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯤꯟꯗꯨꯏꯖꯝꯅ ꯍꯥꯟꯅꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯃꯥꯡꯍꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯂꯕꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯕꯅꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯨ ꯄꯥꯛꯊꯣꯛ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯅꯁꯨ ꯀꯣꯂꯣꯅꯤꯌꯦꯂꯤꯖꯝ ꯑꯁꯦ ꯄꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯄ ꯍꯦꯜꯂꯛꯅꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯀꯣꯂꯣꯅꯤꯌꯦꯂꯤꯖꯝ ꯑꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯄꯥꯛꯊꯣꯛ ꯆꯥꯎꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯄꯟꯗꯨꯞ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯩꯅꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯂꯁꯤ ꯏꯝꯄꯦꯛ ꯑꯣꯐ ꯀꯣꯂꯣꯅꯤꯌꯦꯂꯤꯖꯝ ꯏꯝꯄꯦꯛ ꯑꯣꯐ ꯀꯣꯂꯣꯅꯤꯌꯦꯂꯤꯖꯝ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗꯒꯤꯁꯨ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯂꯦ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯏꯝꯄꯦꯛ ꯑꯣꯐ ꯀꯣꯂꯣꯅꯤꯌꯦꯂꯤꯖꯝ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯀꯣꯂꯣꯅꯤꯌꯦꯂꯤꯖꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯣꯏꯍꯧꯔꯤꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯆꯩꯊꯦꯡ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯝꯄꯦꯛ ꯑꯣꯐ ꯀꯣꯂꯣꯅꯤꯌꯦꯂꯤꯖꯝ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯏꯝꯄꯦꯛ ꯑꯣꯐ ꯀꯣꯂꯣꯅꯤꯌꯦꯂꯤꯖꯝ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ 9 ꯊꯣꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯌꯥꯏ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯁ꯭ꯂꯦꯞ ꯇ꯭ꯔꯦꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁ꯭ꯂꯦꯞ ꯐꯤꯂꯝ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯏꯪꯂꯤꯁ ꯐꯤꯂꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯃꯦꯔꯤꯀꯥꯁꯤꯡꯅ ꯁꯥꯎꯠ ꯑꯐ꯭ꯔꯤꯀꯥꯔꯣꯝꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯦꯒ꯭ꯔꯣꯁꯤꯡ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯝꯊꯤꯅ ꯑꯣꯠ ꯅꯩꯕ ꯊꯕꯛ ꯀꯟꯅ ꯁꯨꯍꯟꯕ ꯏꯟꯊꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯤꯖꯗꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯛꯅꯈꯤꯕ ꯊꯧꯑꯣꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯧꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕꯒꯤ ꯁ꯭ꯂꯦꯞ ꯇ꯭ꯔꯦꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯗꯅ ꯕꯨꯁ ꯑꯣꯐ ꯃꯥꯔꯀꯦꯟꯇꯤꯂꯤꯖꯝ ꯀꯣꯂꯣꯅꯤꯖꯝ ꯆꯠꯊꯔꯤꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯣꯂꯣꯅꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯖꯒꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯦꯟꯃꯤꯠꯂꯣꯟꯒꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯝꯃꯤꯠꯂꯣꯟꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯈꯛꯇꯃꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯀꯣꯅꯣꯃꯤꯛꯄꯨ ꯑꯞꯒ꯭ꯔꯦꯗ ꯇꯧꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯝꯗꯝꯗꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯈꯟꯗꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯧꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯕꯨꯁ ꯇꯨ ꯃꯥꯔꯀꯦꯟꯇꯤꯂꯤꯖꯝ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯧꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯏꯊꯅꯤꯛ ꯔꯥꯏꯚꯦꯂꯔꯤ ꯑꯦꯟ ꯒ꯭ꯔꯨꯞ ꯁ꯭ꯇꯦꯇꯁ ꯀꯣꯂꯣꯅꯤ ꯆꯠꯊꯔꯤꯕ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯨꯟꯕ ꯌꯥꯗꯅꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏ ꯒ꯭ꯔꯨꯞ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯟꯗꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯐꯨꯔꯨꯞ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯍꯨ ꯀꯥꯝꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯃꯒ ꯑꯃꯒ ꯇꯤꯟꯅꯍꯟꯗꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯧꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯊꯅꯤꯛ ꯂꯥꯏꯕ꯭ꯔꯦꯔꯤꯌꯟ ꯒ꯭ꯔꯨꯞ ꯁ꯭ꯇꯦꯇꯁ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯒ꯭ꯔꯨꯞꯁꯤꯡ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯆꯤꯡ ꯇꯝ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯨꯅ
कुकी की लम नागा की लम मैते की लम गायना खाइदोक्तन तौरिबा सिसु अखोई इथनिक लाइब्रेरी न ग्रुप स्टेटस की मनुंग चले मरी सुबद डेमोक्रेसी प्रिवेल्स इन मोस्ट ऑफ colonial country colonial chathariba leibak singna makhoigi landam masung makhoigi mafurup mabajatibu yamna nungaina ba yaifana ba aduga economic boost hoina hona ba matam du lamdam adu leiriba colony gi lamdam adu leiriba kambu adubuna yamna awana satheng pikiba maramna ayam na mafam ado democracy hena pamhalli masibu kawi democracy prevails in most of colonial country haibasina impact of colonialism gi aroiba saruk oina khoi hujam ngai manga subo oina boundary dispute Moirol kayadagi ningthau panu leipa amagi akaknaba leijariba boundary adubu thugainanabagi damakta nauna changlaliba colony santokpa kambu sing aduna lamdam aduda makhoigi anau anau thong thogda kaya chathaduna lamdam adugi hana leijaraliba saktam adu thugainaba honaba adubu kawi boundary dispute khudam ama oina hairabada hauji haujima kukina maitegi lamde sumnagi 70,000 square kilometer muktani hairibase masimak aikogi colonialism na piba khudolni अखोई मैम हौजिक कॉलोनी कराइबु कौए हैबदु मुन्ना कुपना खंगमिन्नरबा मतुंग असिददी इंडिया न मणिपुर हौजिक चथरिबा थोंग थोदा खुदमक कॉलोनियलिज्म अमदा चथगदबा कॉलोनी जगह अमनी हैबदा करी अरानबा याउरिबगी खंगना खंगना मसिसु अखोइना थिंगहौबा अमसुंग लेबननबा होनहौद्रबदी कॉलोनी असिना मपुंग फादुना ngasi maitegi khunai mulaknabagi macha ama oirakloi haningai leiti तसेंग अपोपी इमा कंगलेपा असिगी दमकता अखोई कन्ननबा थोकदांग पुनमक मिपुम खुदिमक लौमिन से हाइबा वफम से थमजरगा कंगलेपा की खोंजलना ताबिरम बिबमसुंग येंबिरम लिबा ख्वाइ पुनमपु इकोक नोना खुरुमजदुना काइननबा याथंग निजरी